Llan tlata yezgaren, tesdukkel-iten tegmat d idammen, tban-d fell-asen tiget n tezmert d lhiba d ccan irefden. Ttuggaden-tent merra luḥuc n teẓgi, uccanen ur ten-d-ttqerriben. Ɣas ma utan wuccanen ad ɛeddin ɣur-sen, izgaren-nni ttdakalen ttemḥamin, widak imir ttaggaden-ten regglen fell-asen. Armi d asmi d-isewweq lexdeɛ, yusa-d wuccen ɣur-sen d imceyyeɛ, ibɣa ad ten-icerreq u ad ten-ibṭu wagar-asen. Iḥaz-d sin izgaren deg-sen, azeggaɣ-nni akked uberkan-nni, yenna-yasen: "Tarbaɛt-iw atan lluẓen, ur wen-ttaken ara talwit, ur wen-ṭṭixxiren ara alma ččan ṛwan." Iweɛɛed-iten ma fkan-d gma-tsen amellal sellmen-tt, atan ad ilin di laman. Ihi sin yezgaren-nni mmugen d iɛeggunen, umnen-tt, qeblen, fkan-d gma-tsen. Mačči d aya kan, rnan ddan-d yid-s, wwin-asen-tt-id almi d imawen-nsen, ttɣilen s wakken ara d-jebden uccanen-nni ad ten-d-rnun ɣer tama-nsen. Armi walan gma-tsen yeɣli, uccanen deg-s hemmjen, bernen-d iman-nsen imir s uɛrur ad uɣalen. Xersum sɛeddan-d akken kra wussan n talwit gar wuccanen iččuren iɛebbuḍen-nsen d aksum n gma-tsen, mi ten-d-iqqes laẓ tikkelt nniḍen, tura dayen ssnen amek ara d-ṣeyyden. Yuɣal-d uccen amezwar ɣer uzger azeggaɣ, inna-yas: "Gma-k ay aberkan aṭas ay yeswa. Ccbiha-ines d taberkant ittawi-d yir lfal, ilaq deg terbaɛt-nneɣ ad iffeɣ. Eǧǧ-it, sellem-it, ur ttaggad, nekkni akk d ayetma-k, d lxir ay k-nebɣa, mačči d asefreɣ." Iqbel uzger-nni azeggaɣ, tuɣ win isellmen yakan deg gma-s, izmer ad irnu ad isellem wayeḍ. Idda-d imir d gma-s-nni aberkan ɣer tqeffet n lmut-is, swaswa akken i d-yedda d gma-s-nni amellal deg tazwara. Mi ɣlin fell-as wuccanen ad t-ččen, win idewwer-d s tuɣalin ur indem ara. Meskin ittɣil tura dayen tqubel-it-id ddunit, ladɣa win ara isemḥen deg wayetma-s, ara s-d-igrun ala tirẓayanin am lḥentit. Ihi imdukkal-nni ines n yiḍelli ass-agi lluẓen, uɣalen-d ɣer ɣur-s ad t-ffẓen. Nnan-as: "Tura d nnuba-k ay abuhal ad tettwiččeḍ, gar ifassen-nneɣ ulac wara k-d-isellken." Ass-nni i d-ifaq uzger azeggaɣ i tuccḍa-ines meqqren. Yeǧǧa-d imir awal i d-ttɛawaden akk medden, inna-yasen: "Ttwaččeɣ asmi yettwačč uzger amellal."